Yo uso la red grande y tú la pequeña. ¿Qué pasará cuando las comamos? No las comeremos, las atraparemos así. La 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 la, la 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 la, así. ¿Y? Luego las liberamos, pero cuidado con los aguijones. ¡Aguijones! ¡Arrodíllense todos ante Plankton! ¡Salve, Plankton! ¡Gané! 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 No se trata de ganar, sino de gozar. ¿Qué es eso? Gozar es cuando... Gozar es... Es así. ¿Cómo te explico? Más o menos. En inglés se dice fun. Te lo voy a deletrear. F es la familia donde haces cosas juntos. U es la unión tú y yo. N es no dejen de gozar en todo lugar. Aquí en el mar azul. F es el fuego para incendiar toda la ciudad. U es el uranio. ¡Bombas! N es no dejen sobrevivientes cuando... Plankton, esas cosas no son para gozar en absoluto. Tienes que hacerlo así. F es la familia donde haces cosas juntos. ¡Nunca! Es una perfecta idiotez. Espera, déjame ayudarte. F es la familia donde haces cosas juntos. U es la unión tú y yo. Inténtalo. N es en todas partes y en todo lugar. Aquí en el mar azul. Espera, no entiendo esto. Siento un cosquilleo por dentro. ¿Nos detenemos? No, eso es lo que tienes que sentir. Bueno, me gusta. Volvamos a hacerlo. Como quieras. F es felicidad y muchas flores. U es un ukelele. N por narices, goma de mascar y lamer arena con mi amigo. Moti.